orang yang meninggalkan sembahyang tuh siksanya kan. Ulang menyebutkan ajalah siksanya orang yang meninggalkan sembahyang 5 waktu lah. Kalau kita nih mendengarnya nih nang pidana asahara ada juga, jadi mang bisa sembahyang nih supaya rutin nang 5 waktunya. Kalau nih mudah nah kita lihat buka hati mang terus menerus nih. Ini hadis kadang gampang nih. Ujar Rasulullah, barang siapa orang itu meninggalkan sembahyang subuh, kan sembahyang subuh aja meninggalkan, maka sama dosanya lawan bunuh diri. Sembahyang subuh aja. Dan lagi ujar Rasulullah, barang siapa meninggalkan sembahyang zuhur, maka sama dosanya lawan membunuh seluruh buat para nabi-nabi. Sama dosanya tuh sama lawan membunuh seluruh buat para nabi-nabi. Sembahyang zuhur atau meninggalkan. Barang siapa lagi orang tuh meninggalkan sembahyang asar, maka sama dosanya lawan berzina lawan mamanya. Lalakian meninggalkan sembahyang sama hukumnya atau sama dosanya lawan berzina lawan kuitan bebini. Bebinian meninggalkan sembahyang asar, maka sama dosanya lawan berzina lawan kuitan lelaki. Ayo, menzinai kuitan itu dosa benar itu tuh. Soal berzina lawan orang lainnya dia dosa besar, apalagi kuitan dizinai. Nah, sembahyang asar aja nih. Kalau ini sembahyang maghrib, apabila orang itu meninggalkan sembahyang maghrib, maka sama dosanya lawan meruntuh Ka'bah yang ada di Makkah. Sama dosanya lawan meruntuh Ka'bah yang ada di Makkah, tuh dosanya itu tak. Bila kita meninggalkan sembahyang asar, ujar Rasulullah, maka jauh lawan rahmat Allah. Nah, ayo, jauh lawan kasih sayang Allah. Nah, sabuting aja tuh ditinggalkan, sudah ada adatnya, apalagi kalimat waktunya ditinggalkan. Bedanya orang Islam, orang kafir atau bedanya apa? Orang Islam lawan orang kafir bedanya sembahyang aja. Bila sembahyang Islam tuh seluruh orangnya tak. Di dalam kitab Tambiul Ghafilin, bedanya orang Islam lawan orang kafir, nah sebab berbeda itu tuh sembahyang tuh bang bedanya. Bilanya sembahyang Islam tuh. Nah, ya ini nih. Mudah naik kita nih diberi oleh Allah Ta'ala tuh. Kita buka hati untuk melaksanakan sembahyang di bawah. Mudah istiqamah kita sampai ke umur haid kita. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Khususan ila rohi Siti Khadijah, Sumaila rohi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Sumaila rohi Syekh Saman Al-Madani, Sumaila rohi Syekh Muhammad Al-Rasyad bin Abdullah Al-Banjari, Sumaila rohi Saman Mulia, Sumaila rohi Saman Jalila, Sumaila rohi Syekh Amin Qutubi, Sumaila rohi Syekh Laturki, Sumaila rohi Tunggul Mahmud, Sumaila rohi Tunggul Asad, Sumaila rohi Tunggul Kasbudin, Sumaila rohi Tunggul Nujhan, Sumaila rohi Tunggul Hamid, Sumaila rohi Tunggul Muhammad Nur, Sumaila rohi Tunggul Fadil, Sumaila rohi Tunggul Irsad Zin, Sumaila rohi Tunggul Abdul Murid, Sumaila rohi Tuan Guru Sirajuddin, Sumaila rohi Tuan Guru Bustami, Sumaila rohi Tuan Guru Abdul Mahfuz Pamangki, Sumaila rohi Amin Pamangki, Sumaila rohi Mu'tarafi Pamangki, Sumaila rohi Abdul Aziz Pamangki, Sumaila rohi Kai Rasulullah Pamangki, Sumaila rohi Amri Pamangki, Sumaila rohi Tuan Guru Kasful Anwar, Sumaila rohi Tuan Guru Saleh Abdan Bangil, Sumaila rohi Syekhuna Zaini bin Abdul Ghani, wabil khusus ila rohi Hadha Mu'alif Kitab Asraru Salah Syekh Abdul Rahman. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahra dahirin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala musannifur rahimahullah wa nafa'ana bihi wa ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Syahdan, diperlukan di dalam sehari semalam 5 fardu. Kita diwajibkan sembahyang sehari semalam 5 fardu, 5 kewajiban. Tahu aja udah deh pada 5 kewajiban. Tapi ada aja masih nang kadet nang dewi. Nah ini ya Pak. Sembahyang 5 waktu ini jangan diperenteng, jangan pindah di pahawai. Bila inya mampahawai sembahyang, hatinya pajangan ditutup oleh Allah, pajangan kada mampu, pajangan kada manggawi. Lihat aja nah orang tidak mampahawai sembahyang besar pada kaum manggawi. Bisa bujur nih tetap. Kenapa? Karena memperenteng, mampahawai. Jadi Tuhan murka, ditutup oleh Allah Ta'ala hatinya supaya kada tagawi. Ini sembahyang ini kada gampang-gampang itu tak. Awal-awal nang dihisap oleh Allah di akhirat yaitu tentang masalah sembahyang. Bilanya kada beres sembahyangnya beretaan kada beres juga hisapannya. Ya, nih. Bilanya kada beres masa sembahyangnya kada beres terus menerus kada mau beres dia urusannya. Awal-awal ditakuni. Bahkan di situ ada Rasulullah SAW menyebutkan tentang masalah sembahyang 5 waktu. Ujar Rasulullah, "Idza tarakal abdu fardan wahidan kutiba ismuhu ala babin nar." Idza tarakal abdu fardan wahidan kutiba ismuhu ala babin nar. Idza taraka, apabila meninggalkan, abdun seorang hamba, fardhan akan keparduan, wahidan satu keparduan, kutiba ismuhu ditulis namanya ala babin nar di pintu neraka. Satu keparduan aja tuh meninggalkan ditulis di pintu neraka ngarannya. Apalagi kalimat fardunya. Nah ini nih. Dan lagi di situ ada Rasulullah SAW menyebutkan, ujar Rasulullah, barang siapa memelihara sembahyangnya, waktunya dipelihara, rokoknya dipeliharanya, sujudnya dipeliharanya, dan yang lain-lain, maka diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tubuhnya dijilat oleh api neraka. Nah, bila kita memelihara sembahyang, waktunya dipelihara, sudah tagawi umpamanya waktu rukuknya dipelihara, kayak apa rukuk nang bujur-bujur atau sujudnya nang kayak apa. Bila kita manggawi sembahyang sempurna sudah digawi senantiasa istiqomah, diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tubuhnya masuk neraka, diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala jasadnya dijilat oleh api neraka. Artinya apa? Artinya kada pajangan Allah memasukkan ke dalam neraka.
Nah ini nih, wah bagus dia Allah, manggewe itu kan. Makanya Rasulullah menyebutkan, ujar Rasulullah kepada para sahabat, lalu sahabat menyebutkan kepada sahabat yang lain, terus sampai anugerah kita. Ujar Rasulullah, apabila ada buah nikah si anak nang umur 7 tahun, suruhlah sambahyanglah. Bila inya sudah sampai 7 tahun, suruh inya sambahyang. Nah lalu pulang bila inya sudah sampai 10 tahun, disuruh kada sambahyang, pukul ujar Nabi. Wah, idrib, bahasa Arab idrib, pukul. Nah tapi di situ memukulnya itu ujar Nabi jangan sampai memberi mudarat pukulannya, jangan sampai awak patah karena pukul. Ini memukul kayak ibu bangke, anak ada patah, jangan. Nang bagusnya nang kayak apa? Lawan tangan aja, kalau usah lawan tayo. Kalau bukan Arab, apalagi pun habaib didikannya no anak luar biasanya ada khusus pukulnya paikan. Tahu lo paikan? Nang kayak kalikingan, ada kayak ibu tangan. Panjangnya bilang nang saya kasih apa namanya nah, semeter panjangnya. Nah, jadi bilanya kadang lo pau di betes. Bilanya mah hafal Quran, kulitannya melajari. Bilanya kada hafal, buka telapak tangan, pau di telapak tangan. Ayo didikannya. Nah, kita limpamanya kuitan menyuruh anak sambahyang. Sekalinya apa dipukul oleh kuitannya, pukul sayang aja, tamparan sayang aja. Sekalinya apa melawan kuitan beruncak. Mantang-mantang bisa main. Wah, mamaknya langsung beli bang nih. Kawan melepasakan nih, berikit tangan, nang kuitan menampar anak, tangkapnya kalau lagi melepas nang kuitan bibini nih, kipik mengibarkan kalau melepas, berdiri nang namanya nih nang anaknya, soalnya apa? Direbahannya kuitannya, dihincainya, umat kuitan dihincai. Aduh, iya benar nih. Gimana kah belajar itu leh? Sawat wani nu kuitan. Sawat wani menganu kuitan, bah iya benar ini. Kenapa matiinya anak wani anu kuitan? Kenapa? Karena kuitannya lama dapat anak. Kenapa ujarnya iya? Bila ditabur kada masih, iya sudah. Kada mau cingnya mata, kada mau po, kada mau. Bilanya sejenis sampai kada mau nih tuh nasihat aja bah. Sampai kena bila kena sampai tatapnya kada mau apa seorang nih nabi ngamuknya kena. Kalau inya didikan orang bahari, didikan daripada syariat ini kuitannya harus tegas kepada anak. Bila inya kada tegas, lihat anaknya. Wani melawan kuitan, takipai kopiah. Ujar nang kawan, ikan luput nomor kuitan napang luput tuh takipai kopiah, karena benar. Itu mandingan aja ditampar kopiah lihat takipai. Ini kuitan ditampari kayak nampari nang pak kucia kuitannya lo kucia kada anak kada kesakitan kuitannya tolong umat iya benar ini taknya jurang udah berenak ya jurang di sawanakan kuitan iya salah pula di sawanakan anak-anak iya salah salah bersalah ini diam aja. Nah ini nih. Jadi kita nang di sini bukan kak anak bila disuruh kuitan sambahyang, jangan kada. Jangan wani anu kuitan. Bila kita wani anu kuitan anaknya juga pasti wani kena anu kuitan juga. Ujar arwah guru bangil kok. Ujar sidin bila orang itu anaknya durhaka anu kuitannya, pasti kuitannya biasa durhaka anu kuitannya. Dia guru bangir. Bila inya anak wani anu kuitannya pasti juga lagi beri kuitannya wani juga anu napa anaknya tuh wani juga anu kuitannya nih tetap. Tuh dia ujar guru bangir nih tetap. Ujar arwah guru sakumpul. Ini ujar guru sakumpul. Bila inya hendak anak bagus
Itu tergantung didikan kuitannya. Bila inya kada dididik, lihat kayak apa hasilnya anak kada dididik, lihat. Jadi ini ujar arwah guru sakukul, ini tergantung anak tuh tergantung kuitannya. Bila kuitannya bagus mendidik, dasar bagus. Bilanya tukang didik banyak umum, dasar pengandir anaknya. Bila kuitannya lucu, anaknya bisa lucu juga. Kenapa? Karena kayak kuitannya. Bilanya kuitannya penamparan, anak-anak penamparan dia kuitannya juga. Nah ini bahaya nih. Ujar arwah guru bangil, nih kita sudah hidup di akhir zaman. Ujar sidin, di manakib sidin, manakib guru bangil ada tuh. Ujar guru bangil bahwasanya di akhir zaman banyak anak durhaka anu kuitan, itu banyak sudah. Inya durhaka macam-macam nang ianya menyakiti hati kuitan. Sawat menyakiti hati aja haram hukumnya, dosa besar tuh sawat menyakiti perasaan aja, apalagi sawat lawan nang ibarat nang becak itu tuh abang biru capnya. Ada yang bini tuan guru, ini bini tuan guru, bini kiai haji tuan guru, mas udah kiai haji tuan guru nggak pulang. Ujar sidin, aku hakun berdoa anak mati mata lagi halus daripada inya gana durhaka anu aku. Lebih baik aku mendoakan inya mati lagi halus daripada inya gana durhaka anu aku. Mohon. Amun kita bang, mana pilih bebinian nih, nang bisi anak. Hakun mati nang weh demi ka anak. Kadang mati pokoknya sudah gana wanita seorang. Amun mati wayah ini nya kan sama durhaka anu kita. Tapi bila nya genal lah durhaka anu kita. Bila nya mati pada hulu selamat ia daripada adab durhaka. Tapi bila nya hidup, oh mah durhaka anu kita. Akon nang mana? Pada deka. Di banyak sudah kejadian. Banyak sudah anak-anak menyakiti anu kuitan, baik itu di perasaan, baik itu di hati, baik itu di badan. Banyak sudah. Banyak yang sudah nang mati kuitan disumbali oleh anak. Banyak sudah kisah nang kuitan mati dibunuh oleh anak. Banyak sudah kisah nih si paninian dilincai oleh anak. Banyak sudah kisah paninian ditampari oleh cucu, banyak sudah. Ayo. Aku kedua nih, anu mamaku ya, tapi anu ini kok wani. Amun inya kada paninian, amunnya kada paninian adalah kuitan lah. Inya adanya mamak nih tuh, inya ada paninian. Akarnya inya ada akarnya tuh. Sama hukumnya bila orang tua nih anu paninian menampar ka, melincai ka, menyakit perasaan hati paninian, sama juga durhaka hukumnya juga, dosa besar juga nih tetap. Ancamannya luar biasa. Di dunia sudah ditimpakan oleh Allah Ta'ala balanya. Di dunia itu sudah ditimpakan, apalagi kena di akhirat. Makanya ujar Rasulullah, adab yang disegerakan oleh Allah, diturunkan oleh Allah, yaitu adab durhaka kepada dua ibu bapak atau anu paninian atau anu pakaian. Di dunia sudah kena adab ini tetap. Di antaranya adabnya orang yang durhaka anu kuitan atau anu paninian, hidupnya kada samparaka. Kada mau nyaman hidup, sakit kena pelarat. Di akhir hayat dia hati imannya tak pacul karena hati berilaan bilanya ada minta maaf anu kuitan enggak anu paninian minta maaf dia sebujur deh. Ada kisah bahari anak nih wani anu kuitan ditagur oleh kuitan saknya melawan tamparnya oleh anak di muha rusak muhanya pak mata kuitannya rusak
tamparan apa kan itu lem pijak mata kuitan pijak. Kita tamparan itu ada berpijakan ini apa yuk soal pijak mata kuitan. Benar desa melarat hidup sakit benar. Desa sakit sekalinya Tuhan tanda guna anak mati pada nakuitan. Sekalinya datang ke kawanan pas anak sakaratul maut di datang ke kawanan didikirakan di telinga la ilaha illallah ada mau menyawat takang untuk dikirakan sawat 3 kali mah dikirakan la ilaha illallah bawa alasan membakarinah apa kada kawan juga ujar nang kawan kita ambiliran ya Rasulullah kita ambilin ujar nang kawan kita ambiliran ya Rasulullah kita ambilin di kiau Rasulullah sudah di kiau bahadap Rasulullah anu nang garing nang hendak membawa kematian tadi didikirakan oleh Rasulullah la ilaha illallah kada mau menyahut Rasulullah nama dikirakan apa lagi sawat Rasulullah dikirakan kada mau ayo apa lagi nah ujar Rasulullah iya amin 3 kali sudah mendikirakan di telinga pas hendak menghadapi sakratul maut Rasulullah dikirakan kada mau menyahut nang si garing tadi. Lalu ujar Rasulullah, mamaknya ini mana mamaknya? Adakah ada itu di kampung sebelah? Ujar Rasulullah anu sahabat. Ayo pang cari pang mamanya bawa ke sini. Datang sahabat mencari umanya. Ujar sahabat anu umanya tadi. Wahai si pulana bahwasanya anak pian garing membawa kematian. Makasih pian ditangi. Kami sudah membacakan dzikir di telinga kada mau menyahut. Lawan pula kada mau mati, rikak-rikak tapi kada mau mati. Betul pulang Rasulullah datang pulang. Mati kirakan natap juga kada mau. Jadi pian disuruh oleh Rasulullah supaya datangi ke tempat anak pian. Kada apa ditang musik kayak apa hendak ditang. Mohon beritanya keras juga. Bulika buat sahabat. Imbah boleh apa ujar Rasulullah. Kada hakun beritanya wahai Rasulullah. Ujar Rasulullah kayak ini saal lagi cari. Dicari pulang, karas pulang beritanya kada hakun mendatangi. Boleh kalau Rasulullah kayak apa ujar Rasulullah ada mau am kayak ini ayo mana aku kasih tau datang langsung Rasulullah langsung nang datang mencari kuitannya bahadap sudah lang kuitannya wahai ulana bahwasanya anak ikam itu nama hadapi kematian sudah anak ikam ini durhaka anu di ikam inya tuh sakit menghadapi sakaratul maut inya kada pacakan dimatiakan Tuhan tuh adab nih tetap inya kada pacangan dimatiakan oleh Allah sebelum ikam maridoi. Lihat ikam kada maraskah rikak-rikak tuh ini tuh. Ulun wahai Rasulullah kada hendak dipang memapakan inya. Musik kayak apa kada hendak dipang. Nah, ujar Rasulullah amunya kayak itu ayo ay. Bujuran lah pian kada mama apakan. Nggih ulun kada hendak. Mohon kuitan anu anak kada mama apakan. Amun kayak ini ujar Rasulullah sawat ikam kada hakun mama apakan anak ikam. Baik kumpulakan aja kayu. Disuruh sahabat mau mengumpulkan kayu. Ujar Rasulullah, wahai sahabat, kumpulkan kayu. Anak dapat ujar sahabat. Kita bakar hidup-hidup aja sudah. Lebih baik diadab di dunia daripada di akhirat. Lebih baik dibakar di dunia anaknya daripada kena diadab di akhirat lawan bakaran api neraka. Mendengar anak kuitan pacang anak dibakar, di dalam hati timbul ujian kuitan aku maranakakan. Aku menggenalakan mengungkus dirinya sekalinya membagenal anak dibakar bunga kasihannya anak tuh timbul di hati ulang kamu kayak ini aja ayo mama apakan banena bepada Rasulullah wahai Rasulullah ulun mama apakan anak ulun maridai nya ujar Rasulullah kenapa jarang ikam tadi matinya kade mama apakan ujar babinian tadi ujar kuitannya nih lihat ya muha ulun lihat ya mata ulun ini pijak dematinya aja pijak mata rusak biji mata ayo gara-gara anak ulun wahai Rasulullah itu bang sebabnya wahai Rasulullah ulun kada mama apakan diinya
yang hendak membakar anak ulun lebih hendak membakar anak ulun, ayo ulun mama apakan. Buat apa ulun bisi anak aja bebinian, mulai lagi halus ulun uyuh maingon, lapah memberi makannya, lapah maharago, ayo sampai ke Tuhan hanya untuk dibakar. Kamu kayak ini aja, ulun mama apakan aja begini. Lalu Rasulullah berguling, didatangi oleh Rasulullah nang anak tadi tidak menghadapi kematian, digerakkan oleh Rasulullah di telinga, la ilaha illallah, sekali aja langsung kawat menyahut, langsung kau minta dikir. Gara-gara napa tahalam kada kau mengucap kalimat la ilaha illallah karena durhaka anu kuitan. Durhaka itu baik menyakiti secara perasaan atau di hati, atau menyakiti secara fisik tubuh kuitan. Nah, ini. Padahal banyak lagi kisah-kisah tentang durhaka dan kuitan. Ayo pian, sambil gempang-gempang nih. Nah, ini kalian disuruh kuitan sampai yang aja ngalih benar. Jangankan suruh makan aja ngalih. Tanggung lagi nak. Nah, yang benar. Habis paket kamu, anak nukar paket. Sarbean dijuali. Kalau tuh di pisang orang, tabang pisang orang. Mbak, pisang orang jadi sasaran. Hati-hatilah ngisi pisang pinggir jalan. Dipundut tahun adun, paketnya aja ketujuh kami. Nah, ya benar. Pisang pemisang aja ini deh. Sampai yang ini jangan tidak dipahawai. Nah, sedikit lagi. Orang yang meninggalkan sembahyang tuh siksanya kan. Ulang menyebetakan aja siksanya orang yang meninggalkan sembahyang 5 waktu lah. Kalau kita nih mendengar ini nih, nang pindah nang asahara tadi juga, jadi mang bisa sembahyang nih supaya rutin nang 5 waktunya. Kalau nih, mudah nah kita lihat buka hati menggewi terus menerus nih. Ini hadis kadang gampang nih. Ujar Rasulullah, barang siapa orang itu meninggalkan sembahyang subuh, kan sembahyang subuh dia meninggalkan, maka sama dosanya lawan bunuh diri. Sembahyang subuh aja. Dan lagi ujar Rasulullah, barang siapa meninggalkan sembahyang zuhur, maka sama dosanya lawan membunuh seluruh buat para nabi-nabi. Sama dosanya tuh sama lawan membunuh seluruh buat para nabi-nabi. Sembahyang zuhur tuh meninggalkan. Barang siapa lagi orang tuh meninggalkan sembahyang asar, maka sama dosanya lawan berzina lawan mamanya. Lalakian meninggalkan sembahyang sama hukumnya atau sama dosanya lawan berzina lawan kuitan bebini. Bebinian meninggalkan sembahyang asar, maka sama dosanya lawan berzina lawan kuitan lelaki. Ayo, menzinai kuitan itu dosa benar itu tuh. Soal berzina lawan orang lainnya jadi dosa besar, apalagi kuitan dizinai. Nah, sembahyang asar aja nih. Kalau ini sembahyang maghrib, apabila orang tuh meninggalkan sembahyang maghrib, maka sama dosanya lawan meruntuh Ka'bah yang ada di Makkah. Sama dosanya lawan meruntuh Ka'bah yang ada di Makkah, tuh dosanya itu tetap. Bila kita meninggalkan sembahyang asar, ujar Rasulullah, maka jauh lawan rahmat Allah. Nah, ayo, jauh lawan kasih sayang Allah. Nah, sabuting aja tuh ditinggalkan, sudah ada adatnya, apalagi kalimat waktunya ditinggalkan. Bidaknya orang Islam, orang kafir atau bidaknya apa? Orang Islam lawan orang kafir bidaknya sembahyang aja. Bila sembahyang Islam tuh sudah orangnya tak. Di dalam kitab Tampil Gafilin, bidaknya orang Islam lawan orang kafir. Nah sebab berbidak itu tuh sembahyang tuh bang bidaknya. Bilanya sembahyang Islam tuh. Nah, ya ini nih. Mudah naik kita diberi oleh Allah Ta'ala tuh. Kita buka hati untuk melaksanakan sembahyang di bawah. Mudah istiqamah kita sampai ke umur haid kita. Ya.
Mudah-mudahan kita di sini berkah membaca atau mengamalkan thariqat samaniyah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita, dosa dua ibu bapak kita, dosa anak-anak kita, dosa laki-laki kita, dosa bini-bini kita, dosa orang yang sayang kepada kita, dan dosa guru-guru kita. Mudah-mudahan kita di sini tak kumpul, di akhirat dikumpulkan oleh Allah beserta Rasulullah, beserta para aulia Allah, wabil khusus beserta Syekh Saman Al-Madani, beserta Syekh Muhammad Arsad, dan beserta Syekhuna Zaini bin Abdul Ghani. Dan lagi harapan kita terakhir, berkah kita membaca thariqat samaniyah dan menuntut ilmu tentang masalah fikih, mudah-mudahan di akhir hayat kita mudah mengucap kalimat la ilaha illallah, mati dalam keadaan beriman bi ghairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al wasil wahyi wa balagh wa taqabbal tawbana qara'na thariqat samaniyah wa ma'inna min 'in wa ila khairat bi fadlika wa judika wa karamika wa ihsanika fi hadzal majlisil mubarak hadiyatan wasilatan wa rahmatan nazilatan wa barakatan syamilatan wa sadaqatan mutaqabbalatan ذلك ونبيه إلى طريق سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وسيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين صلى الله وسلم عليه وعليهم أجمعين وعلى آله كل وصحبه قرابة والتابعين وتابعين وتابعيهم من الأولياء والعلماء والصالحين خصوصا إلى الرحيم. والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم من حفرة النيران. اللهم أنزل رحمة ونعمة ومغفرة والشفاعة إلى أرواحهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.